Noj qab nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, nrog xab phob cov VIP na, hnub no tij laug zoo siab ntau rov qab los ntsib nej. Tab sis ua ntej tij laug yuav tham no ces tij laug yuav los mus ua tsaug ntau ntau rau nej txhua txhua tus VIP thiab cov tsis tau yog VIP los tib yam nkaus. Thov ua tsaug ntau ntau rau nej kev koom tes, nej txoj kev ua hauj lwm hnyav kawg nkaus, nej lub caij lub nyoog, nej muab los sib pab sib txhawb qhov lag luam no kom peb mus tau deb tshaj no yav tom ntej. Tij laug tham rau nej hais tias peb los txog niaj hnub no ntawm no los twb yog vim muaj nej, yog tsis muaj nej lawm peb yuav ua tsis tau txog niaj hnub no. Yog li ntawd tij laug ua tsaug ntau ntau rau nej, tus txawm ua ntau ua tsawg los yeej yog txiaj yog ntsig tag nrho. Es vam thiab cia siab tias xyoo 2023 no peb yuav ua tau zoo tshaj no ntxiv, kom peb txhua txhua leej txhua tus khwv kom tau yeej ntau ntau thiab caum cuag peb txoj kev npau suav. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los tham txog ob qho huam qho rau nej, tham luv luv xwb tsis tham ntev na, ok. Qhov thib ib, koj yuav ua cas koj thiaj muaj yeej rau 2023 no? Qhov thib ob, koj yuav npaum li kas koj cov neeg li cas koj thiaj muaj yeej? Kuv yuav los tham txog thawj thawj qho hais tias yuav ua cas koj thiaj muaj yeej nyob rau 2023 no yog kom peb nco ntsoov hais tias cov tshuaj txhuam hniav no nws yog cov xim qhab xwb na. Peb qhov lag luam nws tsis yog tshuaj txhuam hniav, peb qhov lag luam yog tib neeg xwb. Kom nej nco ntsoov tias peb ua lag luam nrog tib neeg xwb, hnub twg peb tsis muaj tib neeg lawm ces peb cov xim qhab no txawm zoo npaum li cas no los peb muag tsis tau ib qho rau leej twg tag nrho. Yog li ntawd no mas kom peb to taub tias tib neeg yog peb qhov lag luam. Yog li ntawd xyoo 2023 no koj yuav ua cas koj thiaj muaj yeej tau, koj thiaj yog tus number ib tau? Tus neeg yuav yog number ib tau ces tus neeg ntawd yog tus muaj neeg coob tshaj, muag tau khoom ntau tshaj xwb. Yog koj muaj neeg coob lawm ces koj muag tau khoom ntau xwb. Koj ib lub zog yuav tsum yeej lawv 100 lub zog, koj ib xuab moos yuav tsum yeej lawv 1000 xuab moos. Yog li ntawd kom nej to taub tias phwj yuav kom koj muaj yeej rau xyoo 2023 no, koj yuav tsum tau pab tib neeg, koj yuav tsum coj tib neeg los qhia, los cob los qhia rau kom lawv paub khwv noj khwv haus, kom lawv paub khwv nyiaj, kom lawv muaj noj muaj haus mas lawv thiaj kam caum koj. Thaum koj coj los txog lawm koj yuav ua li cas rau lawv no koj twb paub tias koj yuav ua li cas rau lawv lawm, kom lawv thiaj nyiam koj, lawv thiaj kam raws koj. Kom nej nco ntsoov hais tias tseev koj keej li na, tib neeg lawv tsis care tias koj yuav keej npaum li cas, lawv tsuas xav paub tias koj hlub lawv npaum li cas xwb. Yog thaum koj show tau qhov ntawd rau lawv lawm ces lawv tsis khiav ntawm koj pais lawm. Tab sis yog koj coj lawv los txog koj los tham teeb meem rau lawv, tham ub tham no tsis yog tham kev khwv noj khwv haus rau lawv no ces tom tsev lawv twb muaj teeb meem txaus lawv thiaj tuaj caum koj. Yog tias tuaj caum koj, koj tseem tham teeb meem rau lawv thiab no ces lawv tsis caum koj lawm, lawv mob hlwb txaus lawm. Yog li ntawd no nco ntsoov tias tib neeg caum nej, caum phwj kom lawv paub khwv noj khwv haus. Nco ntsoov tias tib neeg caum nej thawj zaug yog lawv ntseeg koj, tsis yog ntseeg lub npaum li xav, tsis yog ntseeg qhov xim qhab, lawv ntseeg koj ua ntej. Yog li ntawd no mas koj tham naj li tus phub nam rau lawv lawm no ces koj tau qhia kev khwv noj khwv haus kom lawv muaj peev xwm los khwv noj khwv haus, khwv tau nyiaj los mus pab qhov khua, nws thiaj raws koj mus ntev ntev yav tom ntej. Tsis yog li ntawd ib pliag ntawd lawv pom leej twg keej tshaj ces lawv yuav mus raws tus neeg ntawd ces koj yuav plam koj cov tib neeg ntawd. Mas nco ntsoov tias phwj kom koj muaj yeej rau 2023 no, koj yuav tsum muaj neeg coob tshaj. Qhov thib ob los kuv tham txog tias thaum koj muaj neeg los caum koj lawm ne koj yuav npaum li cas los li cas. Nco ntsoov hais tias koj yuav tsum yuav kom tau lawv lub siab lub ntsws ua ntej tshaj plaws, txhob aus pliaj lawv no mas yog txhob khwv kaus lawv no mas, yuav tsum pab lawv kom lawv khwv tau noj tau haus, pab kom koj yuav tau lawv lub siab lub ntsws tag mas koj mam qhia lawv khwv noj khwv haus tom qab, kom lawv khwv tau noj tau haus lawm. Thaum twg lawv khwv tau noj tau haus lawm ces lawv tsis khiav tawm ntawm koj mus kiag li na. Nco ntsoov tias koj yuav hais ib yam dab tsi rau lawv no ces koj tau xav hais tias yog lawv hais li no rau kuv, kuv puas nyiam, kuv puas yuav tau, kuv puas nyom lab tau. Yog koj nyom lab tsis tau no ces koj txhob ua, koj txhob hais rau lawv xwb. Qhov no yog ib qho koj tau to taub thiab paub txog tias koj yuav npaum li cas rau lawv. Nco ntsoov tias koj zoo, muab lawv tso rau qhov teeb rau qhov chaw zog tas li xwb. Txawm lawv yuam kev los koj tias lawv yog no xwb, mas lawv thiaj kom koj mus yuav tau lawv lub siab lub ntsws ua ntej tshaj plaws na. Yog li ntawd mas yuav ua cas kom lawv caum koj, yuav ua cas kom lawv zoo siab rau koj no ces koj yog ib tug naj thu la kib lawm, koj yeej paub tias koj yuav ua li cas lawm. Es hnub no kuv muab lub sij hawm luv luv no los nrog nej tham li no, es kuv vam thiab cia siab tias xyoo 2023 no peb sawv daws yuav caum cuag peb txoj kev npau suav es kuv mam li sib ntsib nej dua lwm daim video na. Ua tsaug ntau ntau.